tupinnartumillu annaanneqarluni. Atuffassutigisakkakka Atuagagdliutitoqqat 1885-imeersut kingusinnerusumimeersullu unnuaq manna nangissavakka. Oqalualaarutit atuagagliutissiisoq Kristian Nielsen. Atuagagliutit ilagaaqqutissaanik allakkumallunga isumaliortarama massakkulli kiserlunga allapalaarnialerpunga. Naak tusarnersunik unikkaassaqanngikkaluarlunga. Atuagagliutilli atuarlugit nuannarisarakkit taamaattoq piniartupalaannera oqalualaaritsiarumavara. Atuartuutillunga millorniartarpunga soorlumi nukappiaqqat qajaqartinatik tamarmik pisartut. Pisinnaanngoramali aallaammik timmiarsiummik aallaanialuttalerpunga. Aqissinnguanik pisaqartalernermat usorsisimaannallaaraaq aamma mitertalerujunga. Ingammik tamakku usorsisimatsiarlugit. 12-inik ukioqalerama qajaqalerpunga. Kingornalu ataatama aallaasissanik qooruttuumik pitsippaanga. Tamannattaaq sungiusalerujara sulilu puisimik sunnanga aallaasitaara piukkutipalaalerpara. Ukiullu ilaa januaarip 26-ani avannaq nittaalartorsuulluni ersinngivissoq. Qaannammi aallanngitsut ersileriarmat nukara Kaali aapparalugu aallaaniarujoorluta aallarpugut. Uanga qooruttuunnguannik aallaaseqarlunga aappara timmiarsiummik aallaaseqartoq. Sarfannguaq alakkariallaratsigu sikunnguani natsinnguaq qassimasoq. Taamaattoq piuarliuataalerparput kiisamiuna naammagilillaripput issorsuuteqaarput. Asumiuna aalanngilaq. Ila uisanassusia. Uangalu nuannaarnermit illunut suariartorpunga puisinnguaq pisarigatsigu. Pernartarigatsigumi suppaliusaarpoq kaffilliutigalugulu. Utoqqaannaq pinnatik meeqqanut allaat inuulluarput. Pernartakkami tamaasa taama pisarmiamikkit nuannaarutigipalaartaramikkit. Tassami qajaqalerama sissap sinaani sungiusarusarpunga aalisartarlungalu erniinnarmi qajaq sungiutipalaarakku massa kingujagaluaqalunga. Qajartaarama aappaaguani sakkoqarusalerpunga. Ataatagalu qamaleraangat aapparisarpara. Erniinnarli nangialerluni qajartussaarpoq. Uangalu pisipalaalerama naalittamik aamma pernarujunga qaannamillu aallaasanik pisaqartalerlunga tamakkulu aataat pisaриsalerakkit qujasarnarujoq. Allamilli qutsavissamik ittoqanngimmat pinngortitisoq eqqaaniarlugu qutsavigisarnarpoq. Qajartuinnarlungaluunniit ilaanni imarsuaq isumaliutigileraangakku angallavia navianassusialu qanoq pissarsuugaluarluni imarsuaq nakuusiarfigalugu angutaasiarfigigaluaraanni Guutip peqqusinissaa utaqqiinnariaqassusia. Naaggaluunniimmi nunamiilluni. Taamaattumik sukkut tamatigut angalalluni immakkulluunniit nakkulluunniit imminik nakuussuseq tatigisariaqanngilaq. Unali pingaartitsisoq tamatigut ittoq, tamatigullu najuinnittoq kisimi tatigisariaqartarpoq. Mannattaaq oqalualaaritsiarumavara. Qajartuaqqaarnera 17-inik ukioqalerama upernaakkut 1883-imi marsip 15-ianni. Taamani upernaaq issaasaannartorsuuvoq nunasarniinnarami. Taamanilu ulloq sila pitsaavoq isseqaranilu anoraasallunilu. Taamaattumik pileritsappugut tallimaallutalu aallarpugut natserniarluta. Ingerlagatta unnulluinnalersoq Kussangasumut pivugut. Tassuunalu Kangersorngup sikorsua killeqartoq. Nuna aputeqanngilaq tamatigut aputitaasaaginnarluni. Sikulu tikikkatsigu pitoqarsaalluta pitoqaattalersut Malagi aallaannimmat tunummukaannarpugut unnoreermammi. Taanna Kussangasoq aasami pulasut aamma nunaqarfigisartagaat Ujarassuit kimmut nuuat aamma taakku Ujarassuit pulasut nunagisartagaat Kangerloriutarsuaq. Uagullu tassani Kussangasumi sinittarpugut. Aqaguani iterpugut kitaa nittaalalissuaq. Sikkiaraluarlutalu qilak aarlerinaqimmat nunamut utiinnarpugut. Kingumulli pitsanngulermat qatsorlunilu siku orneqqipparput. Tikikkatsigu taalutaqannginnatta qassimasorpassuit nakkaatiinnarlugit pitoqarsarparput. Pitoqaassulermata ilakka aallaannittalerput uangaasiit qanititsinngilerlunga. Sikulli avataatigut puttasartoq avalaffigalugu aallaavara. Sulili qilak nunasarnerpalulluni ingerlaartorsuummat pisaqareerattalu nunamut tunummukaannarpugut. Qaannguisannersiorlugulu sisorartoq nuna taama atilik Kuuk Qaarsumiittoq ateqaatigalugu sisorartoq qaannguisannerummat tassunga piinnarpugut. Natsiit pisaralugit katillugit arfineq-marluk uanga ataaseq, Malaki marluk, Bentip aamma marluk, Jaakup ataaseq, Bertili ataaseq, taanna Bertili taamani ukiarmat toquvoq. Tassunga sisorartumut pigatta qangattaqanngimmat silaannarmut inissiorpugut. Unnugiartorsuarlu taarmut igajuarpugut unnukillisaarluta. Naammassigatta innarpugut. Sinilertorlunga iterpunga natsimaasalersimaallartoq sikorsuarlu nallorluni. Kingumut sininniapalaarlunga innaqqippunga. Ullaakkullu qaammalerluni nittaalartorsuanngormat Ujarassuup ataanut qangatsiupalaarpugut. Qaammarlunilu atorsarummat sialliinalerlunilu angerlarnialerpugut. Massa ornigassatta miilit tallimat missiliorai. Aallaratta ingerlalluta Nuukasik Ukuartaassami atilik tikillugu kingunerput ittulillarmat kingumut qiviarpugut pujoq immaqa aagut kittorarninnguerulluni ingerlasoq. Pujuinnaatilluguli isumakkiitsiarparput. Ittunnerali ingappallaalermat qiviaqqipparput. Persororsuaq qanillilersoq. Sunaaffa anorilu persorilu ataatsikkut aggersut. Ikeerannguarlu ikaalerillugu taamaattoq tamaviaarlunga ilakka angumaniarpakka. Tassa nunaqarfiusartoq Narsaatsiaami atilik tulaffigissallugu. Kiisamiuna anorersuaq tikiuterianngitsoq nunamut pillartugut. Tulattugullu sissaa ingiullilerpoq. Aatsaallu anoraannarmik ingiulitsillugu takullugu. Massa sermeq nakkallaraangat ingiulittaraluaq. Kisianni taamani anorip siuarnera ingiulik tikiuppoq. Niusugullu anorit persororsuarlu ataatsikkut tikiuteqaat. Qaannagu akiartarlugit nunamut qallorpagut kivillugimmi majuunnik sapileratsigit tingeqqajaaginnarmatigut. Ilami imaaniitillunga tikikkunisigut navialiseqqajaqaatigut. Erniinnarmi nunamik ersitsueruppoq. Massa akerput nuna ungasinngikkaluaq portukulullunilu. Taamaattoq tamaat aanngartivippaa persororsuup soorlumi pujorsuaq. Avatitsigullu malissuit qaalluallattarput soorlu kangerluup maliginngisai. Naammattumillu qaannagut peroorpagut ilami tinginnissai kappianaqimmata. Iluamik qeqarneq ajornaqimmat paarmukujuinnarpugut. Qummut aallaraangatta anori oqumigaarlugu anorip arpatsittarpaatigut. Assumulli aallaraangatta killormut tingipajaartittaraatigut. Inissaqannginnattali qangattamik ujarlilerpugut. Massa qajartuat inisartarigaluat qaannanik qulisartagaq inigineq ajornaqimmat mallup qaarsaralugu persorillu qallorfigalugu masannaqimmat iniginnginnatsigu. Qangattapalaannguarlu nassaarigatsigu iniliaralerparput. Ammaneri qisussanik simissorlugit ataaseq isaariassaq kisiat ammaneritinniarlugu. Kisiannili anori natsimaqimmat qangattapalaaq tamatigut suersorsuuvoq. Unnummallu qiiaqaluta innarnialerpugut. Taannalu qangattaq pingasuinnaalluni naammammat uagut Bertili Malakilu kisitta inigaarput, ilagulli aamma allamiipput. Innaratta tujormillunga qiiallunga naalliulerama eqqaalerpara inna annaassiserput niaqquminulluunniit iigarfissaqanngitsoq. Uangali maani iigarfeqarlunga naalliussusera. Taava assakka paarlallugit qinnutinnguaq atuarpara. Kisianni nipilimmik pinnanga. Isumakkut ilungersorlunga qinnuigalugu ikioqqulluta anorersuarlu millimitsiaqqullugu. Taamalu ilungersorlunga qinnuigereerakku sininnialerpunga. Sinilertorlungalu aamma iterpunga qiiaqalunga isikkakkalu nillingaartut. Sunaaffa Taseqqamut misussimallugit sinittarfitta kilua taseqarami. Tassunga misussimallugit isigaalivillunga. Makiinnarlutalu isigaarsiisarluta tukkarsortarpugut. Massali anori qatsulersoq nittaalaanngualerluni. Qaammarsiillugulu qaammarmat angerlarluta aallarpugut. Massa suli qilak aarlerinaraluaq putsut ingerlaartorsuit nigermit. Kangerlummiilluni nunanarnerpaluttoq. Ullorlu angisuumik anorisinata kiisaana nunatsinni Qoornumut pillartugut. Anorersuarmi annatsitaagatta qujanaqigujoq. Qoornumullu pivugut annilaangangaartut sunaaffami persorsuarmik kangia ersinngitsoq. Ilami anorersuaq taama atsigisoq takullugu tupinnaqaaq. Kisianni isumaliunngilanga Kalaallit Nunaannit allanit tamanna kisiat anoreqarnersaatissallugu. Anoraalu sakkortunersaatissallugu massami qaqqartoqigami nersorpallaarnianngilara ilisimagama Kalaallit Nunaanni tamatigut anorersuit nalliutitaasartut. Soorlumi siorna aamma takugipput juulliaqqami kanannarsuaq naak maani kangerlummi minnerugaluartoq Nuummi eqqaanilu ingannerusimaqaaq. Tamatuma qajartuarnitta kingorna tamatigut angalaannalerpunga immakkut nunakkullu piniartarlunga. Aasarlu manna 1885 pulagaluarama akkannut Mikaelimut ilaallunga. Pulaqqalertoraluarlunga qaannamik angajoqqaannut angerlarpunga. Ataatsimillu ullisunga Sakkutuut Jensenikkut tikiullutik. Qajartassarsiulermata uanga qajartaavunga ilisimasortaallungalu qaqqanut nalinginnarnullu. Kangerlummut aallarpugut 1885-imi aggustip qulingani. Ilummukaratta Tuapaatsiaanut tammaarpugut. Aqaguani Ujarassuarnut pivugut, umiat marluk tassaniittut Saarlermiut. Tassunga pigatta qassiini ullivugut aammami timaanut Atanermut pisukkatta. Naak sivisuatsiaagaluaq Ataniliaratta ullut tallimassaanni Ujarassuarnut pivugut. Aqaguanilu Majualamut pivugut, aamma tassani ullivugut, qaqqamut kakilisalinnguami atilimmut majuaratta. Aqaguanilu aamma uanga Qoornumut paarpunga Ivinnik qorsumik kaffinillu aallerlunga. Aqaguanilu Tasersuarmut aallarpugut, kuussuatalu Akuanut pivugut. Aqaguani maqqarsiorpugut, Tasersuup ulinnganera eqqoratsigu. Aqaguani Saqqamut pivugut, tassanilu ullivugut. Avannamut pisukkatta Jensenip Reuterilu, taanna taaneqartartoq Qilertaasalimmik, uangalu. Ullaakkut aallarpugut nalunaaqutaq arferngup eqqaani. Avannamut pisukkatta qaqqamut ornigaannut pisugut nalunaaqutaq pingasunngorpoq. Uuttortaareermatalu angerlarluta aallarpugut. Unnuallu qeqqanut qiteqquttoq aatsaat tupermut pivugut. Aqqutitsinnut tuttu annaavarput. Uanga seqquinnarfigigakku ilamalu uniortaramikku. Tasersuarmiippugut ullut qulaaluat, qulissaani Qoornumut apuuppugut. Aammalu Qoornumi ullivugut qulaanut qaqqarsuarmut majuaratta, tassuunalu inussuliorpugut. Qoornuminngaanniillu ersippoq. Tassalu avillutik Qoornumi aallarput, Jensenilu Hansenilu Kapisilinnut, Reuteri taanna Qilertaasalik Qussummut, uangalu tassunga qajartaavunga. Ullut pingasut Qussummiippugut aasiit qaqqasiorluta. Ullut sisamassaanni Saarlumut pivugut. Aqaguanilu Sermitsiaap qaqqarsuaq taama taasagaq. Portutigisoq isikkanik 4000 missiliorlugit. Kangerluanut pivugut. Arlagut naapinniarlugit. Aqaguanilu aatsaat tikiupput. Hansenilu umiap aappaanik Nuummut kimmukarmat uagut uniinnarpugut Sermitsiaq majuarniarlugu. Majuaraluaratsiguli qaqinngilarput, qaava kujataata tungaa qanillinnguatsiaraluarlugu ajorsiisaratta. Sulimi majuarsinnaasimagaluarlugu pujoq ajorileratsigu ilami portoqigami nunatoqalunilu. Tassungalu majuaraluarluta ateratta Saarlumut ikaarpugut. Uangalu aqaguani Nuummut pivunga, tassalu angalasut univipput. Umiarsuaq ilaaffissaat erniinnaq nunalikkami. Uuttortaasunut ilaanera oqaluttuareqqissaanngilara, ilannit oqalualaarineqarumaarsoralugu. Ukuninngapalaannguaq atuartussat ilisarisimasat ilisarisimanngisallu inuulluaqquakka. Tassalu taanna Kristian Nielsenip oqaluppalaava, imaluunniit oqaluttuaa oqalualaarummik qulequtsersimasaat. Ullumikkut naggasiutigalugu atuassavara. Atuagalluvitoqqani 1909-mi februarimi anori natsimanersua 1908-mi allaaserineqarsimasoq Adam Nielsenimit aamma Qornormiumit. Anorersuaq taanna oqalualaaritsiarpara sineriammioqatitta ilaanut anorersuarmik tamatuminnga misigisaqangaarsimasunut uangattaaq misigisara tusaqqullugu. Ataasinngortuni februar 24-ni qaavoq anoreqarani kisianni sila nittaallamik ersigani. Sumillu ittuppalunnermik qaqqalluunniit ittunnerinik tusarsaasoqarani. Taamaakkamilu aarlerinartumik ilimasunnanngikkaluarluni. Taamanilu suli qaammarluanngitsoq piniartamarmik qaannat 14-iullutik aallarput. Kujatitsinni Niaqornami suluppaarniarfiusumi aalisarumallutik. Tamatuma siornagut sivisuumik sikuinnakkut angalasimagatta aatsaat qaannakkut kingumut angalassalluta. Qaammarluaraalu uanga aallarpunga qajartorujuinnarumallunga puisaqarnissaanik ilimagalugu anoraasaqimmat. Aallaqqaarlunga ikinnguatsinni qilaluaq aallagaluarakku qineraluarlugu kangimut aallarpunga. Sikup sinaa sinerujoriartorumallugu. Taamanikkut eqqatta imaata miili ataaseq missigiinnarpaa. Ingerlatillungalu sila erserneruvoq ungasissumut allaat. Nuna pujunnguamik ikiaqutsersimalluni. Anoraasannermillu ilimanarluinnarluni. Taamaattorli takananngamit anorsaanngualerluni. Takuaralu pujuusarsuaq taartoq kujatitsinnit appariartortoq. Kingumullu ersigunnaarluni anorsaalunnerulerlunilu. Sikup sinaa tikikkakku kujammut aallarpunga siku sinerlugu aalisartornikkumallugit. Kujammukaraluarlunga ersigunnaarpallaaqimmat anorsarissiartormallu tunummut saaginnarpunga kaleriit tungaannut. Nuna tikikkakku qajarlu naapillugu taanna oqarmat aalisarfia sikup qallersimammagu sinaavalu ajormat utiinnarluni. Ilanilu qaannat tallimat uteqatini angerlarlutik qimmuuttut oqaatigalugit. Sulilu ilatik aalisarniarmata ernersianilu ilagimmassuk utaqqiumallugu. Ernersianilu marlunnik ilaqarluni sikumut niullutik aalisarniartut oqaatigalugit. Uangalu takuniarumallugit aallarpunga anorsaassiartuinnarmat. Aatsaallu aallangaatsiarlunga niaqorneq tikileraluariga tassanngaannaq anorersuaq tikiuppoq kanannersorsuanngorluni. Nittaalarsuarmit nunallu persorsuanit isigisassaarulluinnarluni. Taavalu erninniakkakka tunuinnarlugit utimut saappunga. Anori sannerfigikannerlugu. Isumataarama aalisartut orninneraluarukkit avanniliutissappagu aqqutissaarulluinnassammat. Qatanngutikkami tamarmik aalisariarmata misigaangami oqarlunga uangaannarluunniit tikinniaraluarniarlunga. Taama misiginngisaannakkannik qajartulerpunga sapinngisannillu nukituannguakka atornialerpakka neriukkama atorsinnaagukku oqquiffissara tikikkumaarlugu. Tupinnaqaarli anorersuup kalerrinnerata nipitussusia taamalu mallernissaanik ilimananngikkaluartoq atoqqarluinnarpara. Tamanillu aarlerigineruara anorip saannissaanut sissamut pinissara ilami sumik isigisaqarnanngilluinnarmat. Taamaallungali maninnerusumik pilerlungalu immanaqqa takulerpara. Misilillugulu siuninni taavaana qaanngoq apulerlugu. Nalunngilaralu tikinniagara kaleriit oqquat tikillugu. Taavalu nuna sinerlugu ingerlallunga siumuppakka qaannat arfinillit oqqisimasut. Taakkua angerlartuugaluit. Sunaaffa anorersuut tikimmatik oqqummut saaginnarlutik tassunga pisut. Tassani oqqisimalerpugut sapiliarpullu ajornanngitsuusaaraluarpoq nunap sinigarigaluarmagu. Taamaattorli misilittaraluarlugu artornarluinnarpoq assumullu sammineq ajornaqaluni. Oqqisimanerpullu nuannerpallaanngilaq, erniinnaq qiialeratta qulitsinnillu persorsuup matuinnarmatigut. Tamanilli aarlerigineruarput avannarsuarmut saatinnissaa. Taamaasigaluarpat ingerlaqqissinnaagaluaruttaluunniit sikorsuit tippivigippatigut niuffissaqanngilluinnaratta. Ulinngalluni qaanngoq akunnattoorsimaqimmat aammalu qajaqatinnguagut isumagingaarpagut neriullutalu taakku oqqisimaffissaat uagutsinnit pitsaanerussasoralugu avannilinngippat annerusumillu taakku sikumi nioqqasut isumaginerullugit. Aallakaatereerparpullu unnuaanerani atuffassissut ajoqip Ulrikkip misigisalikkersaarutai atuagalliutitoqqani 1880-81-imi allaaserineqarsimasut 2000.